Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bak Abiya, kiban cara tacok péng bank bék riba. Lakée mutang, bék peugah tabi laba. Padub ijok? Ha. Ijok sekian, bayeue padub? Watée takira-kira sekian. Jak ju peugah, teuh kumutang péng sekian. Walaupun ijok dub déh, teuh tabayeue dub déh, karena ikrar teuh. Tapi meunyoe membayar lebih di atas harga utang, jumlah utang nyan tetap riba. Man kiban cara ngat bék riba, talakée mutang geutanyoe, dub nyang ijok, nyang payah tabayeue, dub nyang payah tabayeue, dub nan taseubut utang. Nyan di antara laén. Meunyoe peureulée beujeulaih, nyoe neumeureumpok bék ngon HP. Kalon gurée, tanyong beujeulaih sabab nyan buet bahaya geuh. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Meunyoe riba hareuem, saboh titik na tahareuem lam tuboh, uroe kiamat han trok dalam syeuruga. Nauzubillah min dzalik. Ha.